أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ГӀали асхӀаб, радияллагьу гӀангьу, Рамазан моцӀалъул ахирисеб сордоялъ тӀад-тӀадвуссун чан-чан нухалъ абулаанила гъос: «يا ليت شعري من هذا المقبول». Дида лъалеванищ гьаб Рамазан моцӀалъул гӀамал жиндир къабул гьабурав чи, нилъеца гьесда баркизе букӀине, «ومن هذا المحروم», ва гьединго лъалев вукӀараванищ дида гьаб Рамазан моцӀалъул хиралъи, Рамазан моцӀалъул тӀокӀлъи даражаялдасан жив махӀрумлъарав чи, гьесда зигара базе букӀине абун. Хириял диналъул вацал, Рамазан моцӀги лъугӀана, Рамазан моцӀалъе къо лъикӀги гьабуна. Гьанже цебе чӀараб масъала буго бищун аслияб масъала, Рамазан моцӀалъ гьабураб гӀамал цӀуни. Рамазан моцӀалъ гьабураб гӀамал къабул гьабулеб хӀалалъ хьвади. Щайгурого, бусурбанчиясул гӀумруялда жаниб, бусурбанчиясул лъагӀалида жаниб Рамазан моцӀалъ кӀудияблъун бугеб бакӀ ккола. Рамазан моцӀалдасан Рамазан моцӀалда хисулел чагӀи гӀемер рукӀана, гӀемер руго гьединал мисалал тӀаде щвараб Рамазан моцӀалъ. Гьелъ нилъерги цо дагьаб хиса-баси гӀаги ккечӀого рес гьечӀо нилъер Рамазан моцӀалъа хадуб. Рамазан моцӀ бачӀинегӀанго рукӀарал гӀадин нилъ рукӀине бегьуларо. ГӀумар бин ГӀабдул-ГӀазиз, радияллагьу гӀангьу, жив халифалъун вугеб заманалъ, гӀидалъул какде вачӀун хутӀба гьабулев чияс, ас абулеб буго гьадинал рагӀаби: «يا أيها الناس, ва гьал гӀадамал, إنكم صمتم لله 30 يوما, нужеца ккуна Рамазаналъул 30 кӀал, وقمتم 30 ليلة, нужеца борчӀана 30 сордо таравихӀазда. Ва нужги рахъун руго жакъа нужер гӀидалде. Нужеца тӀалаб гьабулеб буго БетӀергьан Аллагьасдасан нужер гьабураб гӀамал Рамазан моцӀалъул къабул гьаби», – абун гьедин абулаанила ГӀумар бин ГӀабдул-ГӀазиз, радияллагьу гӀангьу. Гьанже гьел Рамазан моцӀалъул гьабураб гӀамалал къабул гьабиялъе руго гӀаламатал, диналъул вацал. Гьелъе руго гӀаламатал. ГӀам гьабун абунани, гьел гӀаламатал руго гьадинал. Рамазан моцӀ бачӀинегӀан гӀадан, инсан, Аллагьасул лагъ вукӀаралдаса Рамазан моцӀалдаса хадув чи лъикӀлъизе ккола. КинабгӀаги рахъалъ. Аллагьасда аскӀовги лъикӀлъизе ккола. Рукъалъул хъизан-лъималазда аскӀовги лъикӀлъизе ккола. ЖамагӀаталда аскӀовги лъикӀлъизе ккола. Гьел гӀаламатал руго гӀам гьабун абунани, Рамазан моцӀалъул кӀалал къабуллъиялъе. Ва Рамазан моцӀалъан къватӀив вахъула чи, гъол лъикӀлъиялъул гӀаламатал сундалъун загьирлъулел абунани, гъол Рамазан моцӀалъе къо лъикӀ гьабула чияс тӀоцебесеб иргаялда бацӀцӀадаб тавбуялдалъун. Тавбуги гьабун. Рамазан моцӀ бачӀинегӀан рукӀана чанги-чанги чиясул кӀарчанлъи, букӀана чанги-чанги чиясул тухлъи, жиндир гӀадат рилълъаралъун ругел мунагьал тезе кӀоларел, амма Рамазан моцӀалъ, нилъеца тӀубараб моцӀалъ дарс букӀана нилъер Рамазан моцӀалъул. Цинги гьеб Рамазан моцӀалъа къватӀив вахъизе ккола чи тавбуялдалъун. Хадусеб кӀиабилеб гьеб ккола жив хадусеб Рамазаналъа хадусел моцӀазулъ лъикӀлъизе абураб нияталда, къасдалда вукӀин чи. Гьединаб къасдги жиндилъ гьечӀого, гьединаб нияталда цинги живги гьечӀого, Рамазан моцӀалъа хадуги доб Рамазан моцӀ бачӀинегӀалде букӀаялде тӀадвуссин, гьеб нахъеги гӀаламат кигӀан нилъее бокьаниги бокьичӀонаниги, диналъул вацал, нилъер Рамазаналъул гӀамал къабул гьабичӀо Аллагьас. Цо чиясда гьикъулеб буго: нилъ Рамазан моцӀалъ цӀакъал руго киналго. Щай нилъ цӀакъал гьечӀел? Щайгурелъул тӀоцебесеб иргаялда шайтӀабазе нух къан буго. Нужеда халлъанищалиха эб. Доб Рамазан моцӀалъ чорхолъ букӀараб тӀадалъи гьабулеб гӀибадаталда аскӀо. Дунги нужги вукӀанищ цогӀаги чи Рамазан моцӀалъ гӀадин рогьалил какде тӀаде вахунев? Гьебги хажиги таравихӀаса хадув. Кваназеги кванарав, таравихӀаса хадув заманги ун, жеги рогьалил сухӀуралде вахъине кколев бищун дагьаниги бащдаб сагӀаталъ хехго, гьедин бажарулев чи чан нилъер вукӀарав? 2 сагӀаталъ кьижананиги цин нилъ тӀаде рахъунел рукӀана сухӀуралде. ШайтӀаналъе нух къан букӀана, шайтӀаналъ тӀад хӀалтӀи гьабулеб букӀинчӀо гьеб моцӀалъ. Гьеб цо. КӀиабилебги, цинги Рамазан моцӀалъ сверухъ ругелщиналги рукӀана нилъ гӀадин гӀибадаталда. Гьелъ нилъее бигьаяб букӀана гъоб, киназго гьабулеб жо гьабизе. Гьанже Рамазан моцӀги лъугӀана, шайтӀаналъе нухалги рагьана. Цинги сверухъ гӀибадаталда ругел чагӀиги гьанже киназго Рамазан гӀадин гӀам гьабун гьабулеб гьечӀо. Гьанже хӀакъикъаталда Рамазанаса хадув лъала чияс унго-унгосаги гӀибадат Аллагьасе гӀолойищ гьабулеб, яги гӀадамаз гьабулеб букӀараб элъие гӀолойищ гьабизе бугебали. Цо чиясда цӀехараб заманалъ, пуланаб къавм бугин Аллагьасе гӀибадат гьабулеб Рамазан моцӀалъ. Ай, гъосда гьикъидал гъол чагӀи кинал чагӀила абун, гьас абулеб буго: «فقال: بئس القوم». ЛъикӀал чагӀи гьечӀила гьел. Квешал чагӀи ругила гьел, жодода Аллагьасе хӀакъ лъаларел гӀицӀго цохӀо Рамазан моцӀалъ гурого. «إن الصالح», хӀакъикъаталдаги лъикӀав чийилан абизе бегьула, абизе кколила гьев чиясде, жинца тӀубараб лъагӀелалъго гӀибадаталъе цӀакъ бахъулев. Цинги Рамазан моцӀ лъугӀана гури, жинца яхӀ гьабуна абун гьанже гъоб биччан тараб. Гъолъие мисал бачунев вуго цоги гьанже гӀалимзабазха. Гъоб мисал бугила бухьараб вараниялъул. Гъоб варанила лъаларила жиб бетӀергьанас доба цӀолохъ жоялда, пуланаб бакӀалда хӀобода щай бухьун бугебали. Биччан тараб мехалъ лъаларила гъозда щай биччан тун бугебали. Гьедин букӀине бегьуларо инсан. Нилъеда Рамазан моцӀги щибали лъала, Рамазан моцӀаса хадуги нилъер гъого БетӀергьан вукӀин нилъеда лъала, ил гъо бухьараб, щай бухьараб, биччан тана гъо варани, щай биччан тараб, гьеб вараниялъул мисалда вукӀине бегьуларо инсан. Хадусеб цин нилъеца цӀунизе кколеб жо гьеб ккола: Рамазаналъул гӀамал, ккурал кӀал ратани, таравихӀалъ щиб жо батананиги, къабул гьабичӀого теладай абураб хӀинкъи нилъелъ букӀин. ГӀали асхӀаб радияллагьу гӀангьуяс абулеб буго: «كانوا لقبول العمل أشد اهتماما منهم بالعمل». Дол церехун рукӀарал салафу-салихӀун, асхӀабзабиги, табигӀиналги, табигӀу табигӀиналги, гъозул гьабураб гӀамал къабуллъиялъул гъозие ургъел цӀикӀкӀун букӀулаанила гӀамал гьабиялдасаги. Щай? Хал гьабулеб жо щиб? ГӀамал гьабийищ? Гуро, хал гьабулеб жого гьабураб гӀамал къабуллъи. Ил нилъелъ даимго букӀине ккола къабул гьабичӀого теладай абураб хӀинкъи Аллагьасдаса. Гьеб буго гӀаламат къабул гьабиялъе. Гурого дица гӀамал гьабуна, гӀадамаз кколеб гӀадин дица кӀалги ккуна дун, гӀадамал гӀадин дунги таравихӀазде хьвадана, гьанже къабул гьаби гьабунгутӀи Аллагьасул ишин, дица дирго гӀамал гьабунин абуна, гьеб жо ккола муъминчиясул адаб, бусурбанчиясул адаб гьечӀолъи Аллагьасда аскӀо. Къабул гьабичӀого теладай абураб хӀинкъи рекӀелъ букӀине ккола. Гьеле гьеб хӀинкъи бугел чагӀаздасан Аллагьас къабулги гьабулеб. Аллагьас Къуръанда абулеб буго: «أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إنما يتقبل الله من المتقين». Аллагьас къабул гьабулебго, къабул гьабула, къабул гьабичӀого теладай абун хӀинкъулел чагӀаздаса. Хадуб цо пуланав сахӀабияв, дида гъосул цӀар ракӀалде бачӀинчӀо, тӀадеги ккечӀо гьанже балагьулеб мехалъ, пуланав сахӀабияв гӀидалъул къоялъ, радияллагьу гӀангьу, жив киналго гӀадамал гӀидалъул къо гьечӀищха рохалил къо. Рохалил къоялъ пашманго ракӀ бекун къваридго вихьараб заман гъосда абулеб буго: «إنه يوم فرح وسرور», гьаб рохалил къо бугелъул мун щай ракӀ бекун пашманго вугев абун. Ас абулеб буго: «صدقتم». Нужеца бицунеб битӀараб бугила. Кинниги дир БетӀергьанас, дир хазаинас абулеб буго асха. Дир хазаинас живго лагъ хӀисабалде гьаб мисалги бачун, дир хазаинас дида лагъасда тӀадкъан буго пуланаб хӀалтӀи гьабе абун. Гьеб хӀалтӀи дица гьабунги буго, дун хӀинкъун вуго цощинав БетӀергьанас, дир хазаинас гьеб жо къабул гьабичӀого теладай абун, гьеб лъуго дун ургъалила. ЦӀакъ бахъана, диналъул вацал, цинги гьелда дагӀба гьечӀо, гьелда инкар гьечӀо. Ну, цӀакъ бахъе, цинги ракӀалал кквей, гӀибадат гьаби, таравихӀал рай. Гьеб жо къабул гьаби гьабунгутӀи цоги батӀияб суал буго. Нилъер церехун рехсаралги рехсезе ругелги гъол гӀаламатал къабул гьабиялъе нилъеца цӀунулел гьечӀонани, нилъ Пашманлъизе ккараб жо бугоха. ТӀубараб моцӀалъул, гьагъадинан хирияб моцӀалъул гӀамал-гӀибадат Аллагьас нилъер къабул гьабичӀо. Ва гьеб бараб буго нилъеда. Гьеб гӀамал къабул гьабиялъе гӀаламатасан рехсолеб буго гӀалимзабаз. فعلامة قبولها أن يصلها بطاعة أخرى. Цо пуланаб гӀибадат-гӀамал гьабун хадув, гьеб къабуллъиялъул гӀаламат бугила, гьелда хадув цоги гъодинаго гӀибадат хадур регӀинаби. وعلامة ردها, амма гъоб гьабураб гӀамал къабуллъичӀого нахъ чӀваялъул гӀаламат бугила, гъолдаса хадув гӀасилъи гьаби чияс. ГӀасилъи гьаби. Дие гьалдалъун абизе бокьараб жо, диналъул вацал, тӀаде щвараб гьаб нилъер сезон их буго. ТӀабигӀатги цӀилъулеб, тӀабигӀатги берцинлъулеб, гӀемер-гӀемерал чагӀи къватӀире цинги гӀодор чӀеязе, компаниябазеги рахунел къватӀире, тӀабигӀаталде абун. Я компаниябиги, гьел данделъабиги гьукъараб жо гьечӀо шаргӀалда. Аллагьас нилъее бижараб буго гьаб тӀабигӀат. Инсанасе буго бижараб тӀабигӀатги, берцинлъиги, гӀурччинлъиги кинабго. Гьукъараб жо буго хӀарамлъи. Хасго Рамазан моцӀалъа хадув. Хасго гьари буго. Цинги цо ракӀалда гьечӀого гъодинаб компанияда гъорлъе ккананиги, цо живго цеве лъугьун, гьагъадинал данделъабиниги гӀуцӀуге. Гьелъ, валлагьи, дуда кӀудияб баракат гьечӀолъи бихьизе буго. Хадуб кколеб буго гӀалимзабаз: «ما أحسن الحسنة بعد السيئة تمحوها». Квешлъиги гьабун хадуб, мунагьги гьабун хадуб гьабураб лъикӀлъиялъул берцинлъи щибила? Гъолъ гьабураб лъикӀлъиялъ цебехун гьабураб квешлъи бацӀцӀулила, чурулила. Гьелдасаги лъикӀаб берцинаб бугила лъикӀлъи гьабун хадуб гьабураб лъикӀлъи. Ай, нилъеца Рамазан моцӀалъ гьабун гӀибадатгун рукӀарал чагӀи, гьанже Рамазан моцӀ лъугӀун хадуги бажарараб къагӀидалъ гӀибадат гьабизе лъугьин, гьеб бугила бищунго камилаб, бищунго лъикӀаб жо, гъолъ гъоб камил гьабулила цебехун гьабураб жо. Амма хадуб хъвалеб буго: «وما أقبح السيئة بعد الحسنة تمحقها». Амма лъикӀлъиги гьабун хадуб, гӀибадатги гьабун хадуб, уже мунагь гьабизе лъугьи, гьелъул къабихӀлъи щиб? Гьелъ дур гьабурабщинаб жо хвезабула, хъвалеб буго аз. Элъ, диналъул вацал, тавбу гьабун хадуб гьабураб мунагь гӀалимзабаз абула, 70 нухалъ цӀикӀкӀараб бугила тавбу гьабизегӀан цебехун букӀараб мунагьалдасала абун. Мунагьалдасан инсан цӀунарав гьечӀо. Мунагьалдасан инсан цӀунарав гьечӀо. Амма цинги гьабиларо абураб къасдалда гӀаги чи вукӀине ккола. Дуе бокьичӀого, рекӀеда ватичӀого тохлъун, тӀад цинги шайтӀан иблис бергьун, мунагьалде ккана, гьеб суал батӀияб суал буго. РакӀалдаги букӀун, цинги лъалебги букӀун, бокьун цо жо гьабураб мехалъ, гьеб мунагь хӀакъикъаталда доб тавбу гьабизегӀан цебехун букӀараб мунагьалдаса 70 нухалъ цӀикӀкӀараб буго гьелъухъ мунагь. Ва нилъеда Рамазан моцӀалъа хадуб тӀадаб жо шукру гьабизе Аллагьасе. Нужеца хал гьабе, диналъул вацал. Цебехун дица абуна, гьаниб магӀарухъ гьечӀонаниги, нилъер гъура шагьаралда гӀебеда ругел, цинги цо-цо бакӀалда нилъер камун гьечӀо. ГӀагаралги, рикӀкӀадаселги, цинги росулъ жамагӀаталъулги жеги цо-цо чагӀи камун гьечӀо нилъер кӀал кколарел Рамазан моцӀалъ, таравихӀазе хьвадичӀел. Гъозие, гъолги руго бусурбаби, амма гъозие кьечӀеб талихӀ Аллагьас нилъее кьун буго, нилъехъа бажарана кӀал кквезе, нилъехъа бажарана таравихӀазе хьвадизе. Гьелъухъ Аллагьасе шукру гьабизе ккола. Гьеб нилъер къуват гуро, гьеб нилъер гьунарги гуро. Гьанже шукру гьаби абураб жоялъул магӀна кколаро кӀалалъ «АлхӀамдулиллагь» аби. Шукру гьабиялъул магӀна ккола Рамазан моцӀалъа хадуб тӀоцебесеб иргаялда берцинго хьвади. Гьединго шукру гьабиялъул магӀна ккола Рамазан моцӀалъа хадуб хӀалкӀвараб гӀибадат-гӀамал гьаби. Гьеб гӀибадат-гӀамаласан ккола, цо хӀадис буго аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «من صام رمضان وأتبعه بست من شوال كان كصيام الدهر». Рамазан моцӀалъ жинца кӀалги ккурав, Рамазан моцӀалъа хадуб жеги анлъго кӀал гьале гьаб Шаввал моцӀалъул хадубги регӀинабун ккурав, гьев чи вугила тӀубараб лъагӀелалъ кӀал ккурав чиясе кири бугила гьесие. Гьеб жо ккола шукру гьаби. Дол асхӀабзаби, радияллагьу гӀангьум, къаси сардар рочӀулаан доз гӀибадат гьабун Аллагьасе. Нахъияб къоялъ кӀал кколаан гъоз. Щай? Къаси сордо бачӀараб гӀолайищ Аллагьасе? Щай гъоз кӀал кколеб букӀараб? Щайгурго къаси сордо гьабун борчӀун, гӀибадаталда жодохъа бажараралъухъ Аллагьасе шукру гьабун. Нилъер букӀунаха пикру, дица къаси гӀибадатги гьабуна, сордоги борчӀана, гӀеларищин абун. Нилъ чӀухӀарал, нилъ кутакал чияни рукӀуна нилъ. Дозул пикру гьеб букӀунаан асхӀабзабазул, радияллагьу гӀангьум. Къаси гӀибадат гьабуна, гӀибадат гьабун бажараралъухъ нахъияб къоялъ гъоз кӀал кколаан. Гьецинги гьаб Шаввалалъул кӀал кутакалда хирияб кӀал буго, диналъул вацал, тӀубараб лъагӀелалъ кӀал ккурав чиясул кири буго гьесие. Щайгурего, гьабурабщинаб гӀамал нилъер Аллагьас 10-лъи кьабула. 10-нуха цӀикӀкӀинабун хола нилъее Аллагьас гьабурабщинаб гӀамал. 30 кӀал гьеб ккола 300, 6 кӀал ккола 60. Гьанже лъагӀалда жаниб кӀал кквезе хӀарамал къоял, кӀалбиччалъул гӀидалъул къоги, къурбаналъул ункъабго кӀал кквезе хӀарамал къоги, гьеб кколаха щуго, 365 ккола гьеб. Элъ тӀубараб кӀал ккурав чиясул кири буго, гьале гьаб гӀицӀго цохӀо анлъго къоялъ Шаввалалъул жинца кӀал кквеялдалъун. Ва гьелда тӀадеги гьаб хӀадисалъ буго цоги гьадинаб нилъеца хал гьабизе ккараб бакӀ. ТӀоцебесеб иргаялда лъабго масъала буго гьаб бакӀалда хал гьабизе ккараб Шаввалалъул анлъ кӀал кквеялъул. ТӀоцебесеб ккола инсанал чорхое бугеб сахлъи. Кинаб магӀнаялда? Инсан ругьунлъун вукӀана. ГӀадат билълъун букӀана тӀубараб Рамазан моцӀалъ кваналеб гьекъолелъе гӀорхъи чӀван. Щвана гӀидалъул къо, гъодин ругьунлъун гъолде уже привыкать абун букӀарав чиясул къаркъала, Рамазан моцӀ лъугӀана абун, майилан щинаб гӀужелъ, щинаб цинги богода кваназе лъугьараб заманалъ, гъоб уже ккола черх ракӀалда гьечӀеб бакӀалдаса тӀаде гъолъие бачӀин поток энергии. Гъоб къабул гьабизе хӀадур гьечӀо къаркъала инсанасул. ГӀолохъабаз гъоз нормально къабул гьабунаниги, гӀолохъабаз, чӀахӀиял санал рарал чагӀаз, рес букӀун гъолъ я давление бахула, яги чаги чанги чорхолъ гӀунгутӀи баккизе рес буго гъолъ. Элъ нилъ Аллагьас дагь-дагьккун, дагь-дагьккун рачунел руго ругьунлъизе, кваназе, Рамазаналдаса хадув. Гьеб буго черхалъ сахлъи хал гьабунани. КӀиабилеб иргаялда лъикӀ пикру гьабе нужеца, гьанже хадус кӀиабилеб. Анлъго моцӀалъ, анлъго къоялъ кӀал кквеялъул хӀикмат щибали? Обычно руччабазул Рамазан моцӀалъ кӀал кколареб анлъго-анкьго къо букӀуна гӀемерисеб мехалъха, гӀемерисел руччабазул. Ай, какилъ гьечӀеб заман. ЛъугӀана Рамазан моцӀ, гьанже гъоб нахъе бахъичӀого, кӀалал рецӀизе тӀадал ругелъулха, нахъе бахъичӀого гъоб кӀалал рецӀизе гӀололъун, Шаввал моцӀалъ анлъго къоялъ кӀал кквезе буго бихьизабун суннат. ТӀадеги дида лъала чанги-чанги чи, росабиха хасго. Жодоца гьаб Шаввал моцӀалъул анлъго къоялъ кӀал кколеб, руччабазул кӀал кквеялда данде ккезабун. Щай? Рокъойги чӀужуялъ захӀмат букӀинзе буго. Кинабго рокъорги лъималги, росги, киналго кӀалги биччан кваналелги рукӀун, жеги гъозе квенги гьабе гьалъ. Цинги гьагъадин гъолъи захӀмат букӀинчӀого букӀине, гъолъул кӀал кквеялда данде ккезабун, гьаб Шаввалалъул суннатаб анлъго кӀал кколел чанги-чанги чагӀи рукӀуна. Дицаги масалалъе гьедин гьабула. Гьеб мехалъ чӀужуялъеги бигьалъула кӀал кквезе, киназго кӀал ккун бугелъулха рокъор ругел чагӀаз. Ва лъабабилебги, цинги гьелъулъ бугеб хӀикмат буго, суннатаб гӀамал бугелъулха Шаввалалъул анлъго кӀал кквей. Аллагьас абулеб буго хӀадисул къудсиялда: «وما تقرب إلي عبدي بشيء أحب إلي من أداء ما افترضت عليه». Дир лагъ диде сундалъунниги цӀикӀкӀун гӀагарлъичӀо фаризаяб гӀамал гьабиялъ гӀадин. Фаризаяб гӀамал букӀине кколеб къагӀидаялъ тӀобитӀиялъ, гьелъ бищун цӀакъ цӀикӀкӀун гӀагарлъула диде дир лагъ, абулеб буго Аллагьас. «ولا يزال عبدي يتقرب إلي بالنوافل حتى أحبه». Амма гьединго цинги дир лагъ суннатаб гӀамал гьабиялъ диде гӀагарлъулев, гӀагарлъулев тӀаса унаро дие вокьизегӀан. Суннатаб гӀамал гьабиялъ. Дие вокьараб мехалъ, Аллагьас абулеб буго: «كنت سمعه الذي يسمع به». Дун вукӀуна гьев дир лагъасул гӀинлъун. Ай, гьев лагъасда рагӀараб жо дида рагӀараб жо букӀуна. Лагъасда бокьараб жо дие бокьараб букӀуна. Лагъас битӀараб квер дица битӀараб квер букӀуна. Лагъас битӀараб хӀетӀе гали дица битӀараб хӀетӀе гали букӀуна. Элъ нилъеца гӀажаиблъи гьабула гъол гӀалимзабазул, мисалалъе, вализабазул гъол цо гьабураб жо жиндир битӀун ккараб мехалъ, жиндир тӀаде ккараб мехалъ, гъозда цо-цо гъодинал нилъеда ракӀалде кколарел гъодинал жал лъан ратараб мехалъ, гъосда бихьулеб жо Аллагьасда бихьулеб жо ккола, гъосда рагӀулеб жо Аллагьасда рагӀулеб жо ккола. Гъос гьабулеб жо битӀун ккола, баракат лъола, щайгурелъул гъосул битӀараб квер Аллагьасул битӀараб квер ккола. Гьелде, гьеб даражалде щола чи гьале гьаб суннатаб гӀамал гьабиялъ. Гьебги буго гьалда жаниб. Гьединлъидал, диналъул вацал, тавфикъ кьеги тӀоцебесеб иргаялда гьаб Рамазан моцӀалъа хадув Рамазаналъул кӀалал гӀамал-гӀибадат къабуллъулеб хӀалалъ хьвадизе. Гьеб буго бищун цебе чӀараб масъала нилъеда. Ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи ва баракатугь.